Chala mwamba cha dadi uko. DPP woye! DPP woye! Adadi woye! Amami woye! A VP woye! ASG woye! Ife tonse woye! Msonkhano uwu si wanga, ine ndimakhala kuchigumula mtawuni. Msonkhano ndi wa VP. Ndisachuluse zolankhula, komabe a VP 5 minutes yokha. Ndimafuna ndisanapitirize, a First Lady, ife timangoti a First Lady, za ufomazo tibe nazo yayi, chifukwa mu September mu mukubwereranso First Lady, nde ndinu a First Lady athu a DPP, mulandire ulemu wanu. Ndimafuna ndizuse ma MP amene afika pano, mwaone azinzathu amene tikugwira nawo ntchito ku Parliament, Mungu aoneti eya. Apa ndizuse Honorable, ndiyambire Honorable Grace Kwelepeta, aneba pompapo. Mwazi wa amene weti koswese awonso mukizi weti Zomba Maloseti, pachidule timangoti Abiti. Abiti woye! Mundilole ndizuse Honorable Ishmael Grant, Mangochi Masongola. Mundilole ndizusenso Honorable Abunaliwa, Zomba Nsondole. Mundilole ndizuse Honorable Malume Bokos, Machinga Central. Mundilolenso ndizuse Honorable Victoria Kingston, Mangochi Central. Mundilole, mwaona kale koma ndi azusabe fanda MP anzathu, Honorable Mary Navicha, Thyolo Thava. Mundilole ndizuse kantsikana kathu kamene kamatinyadisa ife ku Parliament, pachidule timangoti Fai, Finance Magonjwa, Machinga Southeast. DPP oye! Mundilole ndizuse Mama Loni Chijere Phiri, Zomba Chingale, chidule timangoti Maina Phiri, komanso m'bale wanga Chifundo Makande, Honorable, ngakhale mwaona kale koma imeneyo ndi Balaka Central East. Nzangaso mkaidi nzanga Daudi Chikwanje, tayima m'bale wanga. DPP oye! Imeneyi ndi Machinga Central East. Pomalizira mundilole ndizuse Honorable Francesca Masamba komwe uku. DPP oye! Kunamwera uku. Komanso pali Honorable Ralph Juma, kumankibe uku, taimani Honorable Ralph Juma. Komanso tindi Honorable Robert Mwina, kuphalombe uku, taimani bwana. Pali MP amene ndamuponya ngati wasala mwini waketi. DPP oye! Amene silingamuponye yayi, ndiye mwini filimu lero, m'bale wanga awali, tangoyima so mwina. DPP oye! Pomalizira, ngakhale ada Vice President komanda MP sweti azazitchula okha. DPP oye! Machingali kwenu oye! Bwana VP, aliyense amene wabwera pano alandire ulemu wake chifukwa cha nthawi. Ine ndimafuna ndiyambirepo kuti DPP oye! Dzulo wina wake kunsanje uku, wamkulu mutu, wamkulu chimimba, amafuna azindilankhula ine kuzera pa msonkhano, ndiye ndimafunanso ndimuyankhe nane kuzera pa chani. DPP oye! Akuti ineyo ndinayima mu Parliament kunena kuti a President athu apita akayendera ng'ombe ku Nsanje, pamene anthu a President anapita akayendera anthu. Ndi akuti ineyo ndinanyoza anthu aku Nsanje. Ndiye ndimafuna ndimuyankhe chotere kamabondoyo. DPP oye! Ine zimene ndinayankhula mpaliyamenti ndikuzilankhulanso pano, chifukwa ndinaona zimene ndinaona pa pikicha. Pa pikicha imene itabwera, ndinaona president wathu atayima atavala cowboy hat. Chichewa cha cowboy, cow ndi chani? Boy ndi chani? Boy wa ng'ombeti. Anavala chipewa cha cowboy. Apa patayima madamu, pakati pawopa panali waya, mkati mwa wayamu munali ng'ombe. Ndiye amalankhulana kuzera pa waya paja, kumacheza ndi ng'ombe zija. Pikicha imeneyo, ngati ndikunama, kamabondo andisuse lerolo. DPP waye! Ndiye chimene ndinanena ine mpaliyamenti, ndinanena kuti apresident athu alakwitsa. Afika zulo kuchoka ku China, koma ali ku Chinako alandira maripoti kuti abale athu kumachinga kudya chiteze, kulibe chokudya. Azibale athu akumachinga chimene amalirira ndi mtsogoleri wa dziko apite akakhale nawo pansi, kuwatengera chokudya pang'ono, kuwapasa chilimbikiso ndi chikhulupiriro kuti musadandaule, ngati anthu athu chokudya chikubwera. Koma zimene ndinaona ine, ndinaona akulankhulana ndi ng'ombe, akucheza ndi ng'ombe. Ndiye zinandikhudza kwambiri, chifukwa tikamati servant leadership, pamenepo ndi zero. DPP oye! Abale anga, dzulo kayandizana timaonera Mr Malawi ku Blantyre. Chimene ndikudabwa ine ndichokuti president akuyenda munsewu kumazipopa, akuti kupanga ma push-up chifukwa wakhuta kunyumba kwake. DPP oye! Koma ndalama yamukhutisayo ndi ya Malawi, aini ake Amalawi. Mwachisanzo, makanja wawo wagwazana ku Blantyre chifukwa cha njala. DPP oye! China chimene chikundidabwitsa ndichokuti wamva zokuti anthu, chifukwa tu abale anga, pamuzi eti pakazamveka mbiri yokuti wamwalira, anthu ndikuyamba kuvina, kusangalala, uziwe kuti uli ndi vuto. DPP oye! Alipo amasangalala maliro? Koma tuzana anthu amavina atu dziko lonseli. DPP oye! Ndiye iye uja wamva akukatiyankha ifeyo, akuti kupanga ma push-up. Ifetu mayankho tikufuna ife siakudwala kwakeko iyayi. Tikuziwa kuti wamvaso kuti Amalawi akufuna inquiry yakuchikangawa. Bwanji sakuyankha? Bwanji sakuyankha pamenepopo? Pamenepopopo, pamenepopopo mwapamveseti. Akuziwa kuti atapita ku America mbuya muno mwatuluka nkhani kuti secretary wake waba 1.5 trillion ya mafuta ndi fetereza. DPP waye! Bwanji sakuyankha pamenepo? Pamenepopopopopo, pamenepo. DPP waye! Madamu First Lady, a Vice President, mdziko muno Achakwera anatipanga promise kuti every 4 kilometers akatenga boma azamanga chipatala. Tikumbukira kapena mwayiwala? Anatiuza kuti 4 kilometers iliyonse amanga chipatala. Koma zodabwisa zimene taona ife, Madam First Lady ndi a VP, ndi zokuti anatenga nduna imene ili ndi ma pharmacy kukampasa Minister of Health. Ifeyo mmene timakula. Timagula parafini ma filling station. Ena anu mundivomereza, timayuza parafini, kuyuza zikoloboyi kuti tiziunikira nyumba. Ndiye panali Chichewa chokuti ogwira ntchito pa filling station sagona mu mdima. DPP oye! Mukumvesa pamenepo timing yaketi? Mukapita kuchipatala, mankhwala kulibe. Mankhwala amene akupezeka pano kuchipatala ndi ma ARV, chifukwa timapasidwa ulere. Bwana VP, pano pano mupite kuchipatala kuti mutu kupweteka, akumapereka ma ARV. DPP oye! Chifukwa chokuti anthu nawo sakufuna kuti kuchipatala kupezeke mankhwala, akulemberani kapepala kuti mukagule ku famasi kwawo. Ngati ndikunama, ayankhe usiku pano anduna a oona za umoyo. Ngati alibe mafaramasi Malawi muno, akane usiku pano, lero lomwe. DPP oye! DPP oye! Tikapita ku Minister of Transport, ndinayankhulanso m'Parliament koyamba mu dziko muno, nduna yoona misewu kupita kagula mafuta a dziko. Chimene anachita, anatenga mtsikana kumuyika ku South Africa, kulembesa makampani ambirimbiri, kunama ngati ni ma international organization. Madobadoba amenewo ndi amene akugula china chilichonse chobwera ku Malawi, kandi fetereza, kandi mafuta. Akuluakuluwo ndikumadyapo ndalamazo, kumayika nthumba. DPP oye! Misewu makwala musikukonzedwa. Kungochoka pa Mangochi kuti ukafike ku Monkey Bay, mutu uchita kupweteka. Kuchoka mu Zomba kuti ukafike pa Liwonde, ma pothole mpaka m'mawondo. Palibe chimene akupanga. Minister of Transport, palibe chimene chikuyendako, chifukwa ayiwala za ntchito yawo, ayamba ntchito yoti sikuwakhudza chifukwa chokuba. DPP oye! Komanso mukaona nduna imeneyi ndi Pastor Asoto, ndi Pastor Asoto, akufuna azitukwanisa anthu a Mulungu, anthu amenewawa. Kuphatikiza apo, bwana VP, tifuna tiziwe mafuta amene akubwera kuchokera ku DRC. Anyamata athu asilikali akakagwira ntchito kumeneko, mafuta aja tamva kuti akupitanso kwa pastor wina wa ku Lilongwe amene andi ma filling station, ndi amene akugulitsa mafuta awo, ndalama yake kumapita ku phiri. DPP oye! Tikupempheni bwana VP, tiyisate nkhani imeneyi. Akundiuza kuti nthawi. DPP oye! Ndidula pang'ono, ndikambe kumbali ya zaulimi. Bwana VP, 4 years tsopano program ya AIP palibe amene yamuphindulira m'Malawi muno, palibe. Takhala tikunena kuti program imeneyi ikonzedwe. Sizoona kuti munthu akutcholo amene akulima, akupanga ulimi wa ng'ombe, tikamupase fertilizer wachimanga, apanga naye chani? Tiyikonze programu iyi kuti izigwira ntchito pa ground, anthu aziphindula, zizioneka. Zikuchitika pano ndizokuti ku Ministry of Agriculture kwalowa zibwana zenizeni. Tagwira apita ku butchery, tagwira apita ku pharmacy. Pano ndikunena pano, last week yomweyi, ngati ndikunama anduna andisutse, akaonesa mtundu wa Malawi fertilizer ku SFFRFM pamene fertilizer yo si wawo. DPP oye! Sikutipusisa kumeneko? Pakali pano ndi October, kumwera mvula yayamba, kumpoto mvula yayamba, palibe kumene tikuziwa kuti fertilizer achokera kuti. Anthu awa anali 1.5 million amene analandira chaka chatha, pano asisa, akuti 1 million. Nthawi ya njala ngati ino, anayenera kusisa kapena kukweza? Ena anu mukatenga kuti fertilizer? Ndalama zonse aba. Inetu pano ndimafuna ndicheze, koma zikuoneka kuti ticheza pang'ono. ADMARC anayitseka dala, cholinga aziba ndalama akuzera kwa amwenye awo amene akugulitsa nawo fertilizer. Pano mukuyonanso ADMARC imene nalili. Agwetsa ADMARC ndani? Chakwera. Wagwetsa ADMARC ndani? Wabera ADMARC ndani? DPP waye! Pomalizira, tili ndi nduna ina yake yonenepa kwambiri, kusala pang'ono kuphulika, akuti nduna ya unyolo. Last week ndinamva kuti mfuna muzandimange. Bwerani, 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 bwerani! DPP woye! Ndine okonzeka, koma inu mumapita shop by shop kumabera Maburundi ndalama zawo. Mwatengana ndi mwana wa bwana wanuyo kumakapulinta mapasipoti ku nyumba. Munaona pasipoti ya masiku ano mene kuonekera, kusala pang'ono kufanana ndi tissue tu. DPP waye! Ndimafuna ndiauze mawu awa: simundimanga chifukwa ndilibe nanu chifukwa, koma ineyo zifukwa zanu ndiye ndili nazo zambirimbiri. Mukonzekere September next year, kumaula mukumatitumiza ine ndi chikwanjeko, inunso mukaonako, mukaonako ndithu, ndikulumbira. DPP waye! Abale anga, ndikanakonda kuti ticheze, ticheze, tichezete, koma ndimangofuna DJ pang'ono pokha ikachikangawa. Ndifuna anthu awa aziwe kuti DPP ikangobwerera mboma, choyambirira tikupanga public inquiry. Inetu ena onsewa alankhula za kuchikangawa koma sanafikepo. Ine pamene panafera Chilima ndinafikapo, napempherapo, mzimu wake use mumtendere. Osaopa, osafoka, sitilola zopusa. Tikumvana? Kuyambira mawiki akubwerawa, ndikupempheni abale anga, tiyeni tikalembese mwaunyinji. Palibe atabere voti yanu, ife tili pano kuteteza. Tikumvana? Anthu awa achoke, azipita, tapirira kwakwana, ndipo 2025 tikuona kuchedwa kwambiri. DPP woye! Mayankho athu tili nawo eti, mayankho tili nawo. Mayankho athu mukwaziwa ndi chani? Adadi. Mayankho athu ndi ndani uko? Mayankho athu ndi ndani uko? 2025 adadi abwerere pa mpando, DPP ilamule, zinthu zibwerere mmene zinalili, kumakomera wina aliyense. Ambuye akudaliseni nonse.